Wala mamang nagustuhan. Di ba ayaw mo yan? Thank you po. Pasensya na at yan lang. Hindi, okay lang. Okay lang po. Thank you po. Thank you, Mama. Ha? Ano yan? Ilat ka na mula? Nakaya po. Ano, ikaw lang pwede mag-ano? Ikaw lang kayo. Mabait naman yan si Mama. Ano, may request ka pa? Mango Graham. Mango Graham ko. Mango Graham. Oo. Ano meron? Gusto ni ka lang Mango Graham. Pabili pa mo. Okay na po. Pasabay ko na Mama sa... Joke lang. Baka naglilinin na. Ay, Mama! Mama!